Kata pengalo-ngalo ras momo. Turang ras senina i bas Tuhanta Yesus Kristus. Selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami si sekali enda denga erkebaktin i bas gerejanta enda, ikataken kami mejuah-juah, kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. I bas bena kebaktinta, mari dage sidengkehken momo. Momo 25 Juni 2023, si pemena selamat wari Minggu man banta kerina, selamat mengikuti ibadah. Selamat ulang tahun. Majelis mengucapkan selamat ulang tahun man bandu i bas wari enda, i bas kelahiren tanggal 19 sampai 25 Juni. Si lenga tercatat i bas momo banci ihubungindu majelis. I bas sekretariat nari, sada, momo peduaken kerna kerja rani, ilakuken i bas kebaktin Minggu 2 Juli 2023, arah pengumpulen dana, itamaken ku bas amplop si enggo isikapken, itaruhken ku lebe, masuk ku bas kotak persembahen. Iharapken partisipasinta kerina ngawan ni perpulungen ras simpatisan. Peduaken, momo si peduaken kerna pemasu-masun perjabun turang seninanta, Lamhot Sihombing, anggota Gereja Huria Kristen Indonesia Lubuk Pakam, ras turang seninanta Yulia Beru Sembiring Meliala, anggota GBKP Runggun Yogyakarta, si nilakoken i bas wari Jumat, 30 Juni 2023, jam 10 erpagi-pagi, i GBKP Runggun Yogyakarta. Iharapken kerehenta i bas acara pemasu-masun turang ras seninanta enda, janah persikapen ilakoken wari Kamis jam 5. Peteluken, sosialisasi pemilihen pertua ras diaken periode 2024 sampai 2029, ilakoken kenca dung kebaktin Minggu 9 Juli 2023. Iharapken kerehenta kerina anggota ngawan ras simpatisan i bas acara sosialisasi enda. Mari sidukung ras sitotoken, gelah erdalan alu mehuli ras erlayas. Si peempatken, undangan pemasu-masun perjabun Diaken Riki Tarigan ras Winda Juwita Carolina Beru Barus ilakoken i bas wari Sabtu, 1 Juli 2023, i GBKP Runggun Semarang. Iharapken kerehenta kerina i bas acara pemasu-masun enda i Semarang. Maba belo selambar ras nganting manuk enggo ilakoken i bas Sabtu 3 Juni 2023 i Jambur Desa Bintang Meriah. Bidang diakonia. Pemeriksaan kesehatan arah pengeceken tensi darah ilaksanaken setiap wari Minggu pagi i gereja. Acara ngapul-ngapuli man keluarga Pertua Bapa Esi Sebayang ilakoken i bas wari Senin, 26 Juni 2023, jam 5 karaben i Gereja GBKP Yogyakarta. Erkiteken piga-piga wari si lewat, nande kekelengen atau Nini Tigan Esi Sebayang enggo idilo Dibata, janah enggo imakamkan secara liturgi GBKP i Kuta Perlamben, Kecamatan Tiga Binanga. Perlimaken, acara ngapul-ngapuli man keluarga pertua Bapa Johannes Surbakti ilakoken i bas wari Selasa, 27 Juni 2023, jam 5, tempat i Gereja GBKP Yogyakarta, erkiteken piga-piga wari si enggo lewat, Bapa kekelengen, Nini Bulang Johannes Surbakti enggo idilo Dibata ras enggo imakamkan secara liturgi i GBKP i Kuta. Bidang koinonia. Acara Naomi ilakoken tanggal 2 Juli 2023, ingan i kebun anggur dan ayam goreng Mbah Rono, ibenaken jam 12 WIB. Pembicara Pendeta Yane Friska Beru Tarigan, Sarjana Teologi, alu tema The Power of Naomi. Laporan pelaksanaan PA kategorial KKR Permata, Mamre, Moria, dan Saitun ras perminggun Solo banci sinen i bas WA-nta kerina. Laporan keuangan, kerina majelis ras jemaat ngataken bujur man bandu kerina si enggo mereken perpuluhen ras pengataken bujur. Dibatalah si ersimulih man bandu kerina. Sibar em momo bujur. Kata penaruh. I bas wari Minggu si sendah, kita megiken pendilona selaku ringring ni Kristus, si ertanggung jawab guna ikut muat bagin i bas pekena-kena dirinta, selaku gereja si teridah i bas persadan, kesaksin ras pelayanen. Sigejapkenlah e selaku perkuah ate Tuhan si jadi pendilo man banta, guna majekken kulana i babo doni enda. Turang ras senina, mari dage radu ras kita kerina ersembah man Dibatanta si badia i bas kehamaten. Perpulungen iundang kami kita tedis kerina. Mari ras kita kerina muji Tuhan i bas KEE 235, siendeken bait 1 ras bas gelar Dibata Bapa si nepa langit ras doni enda. I bas gelar AnakNa Yesus Kristus takal ni perpulungen, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si enggo mereken erbage-bage pemere man kalak si erkiniteken. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa nari, i bas Yesus Kristus nari, ras i bas Kesah Si Badia nari, ras kita kerina gelah. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Kerina kalak si enggo tek man Yesus e tetap pulung ras-ras, janah kai si lit i bas ia ipakena ras-ras. Perbahanen Rasul-Rasul 2 ayat 44. Mari sipuji Tuhan ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 278, bagin si pemena ras peempatken si endeken. Perpulungen banci kam kundul. Mari sidengkehken sada pujian i bas anakta KAKR nari, Gebit Beru Tarigan. Gebit, mari kam ku depan. Tuhan tak pernah janji langit selalu biru, tetapi Dia berjanji selalu menyertai. Tuhan tak pernah janji jalan selalu rata, tetapi Dia berjanji berikan kekuatan. Jangan pernah menyerah, jangan berputus asa. Mujizat Tuhan ada. putus asa. Mujizat Tuhan ada bagi yang setia dan percaya. Tuhan tak pernah janji langit selalu biru, tetapi Dia berjanji selalu menyertai. Tuhan tak pernah janji jalan selalu rata, tetapi Dia berjanji berikan kekuatan. Jangan pernah menyerah, jangan berputus asa. Mujizat Tuhan ada saat hati menyembah. Jangan pernah menyerah, jangan berputus asa. Mujizat Tuhan ada bagi yang setia dan percaya. Yang setia dan percaya. Terpuji, termulia gelar Tuhan arah persembahen anakta, kemputa, Gebit Beru Tarigan. Pemere ras tanggung jawab si ibereken Dibata man gerejana. Mari sibegiken kata Dibata kerna dahin gereja i tengah-tengah doni enda. Sada ngenca kula, janah sada ngenca kesah. Bage me pe kam kerina idilo ku bas sada pengarapen. Sada ngenca Tuhan, sada kiniteken, sada peridin, sada ngenca Dibata, e me Bapa kerinana. La Ia i babo kerina si nasa lit, si erdahin arah kerina si nasa lit, dingen si nggeluh i bas kerinana. Man banta sekalak-sekalak enggo ibereken kengasupen si khusus sue ras baginta si patut sibereken Kristus erpalasken lias atena. Ia si mereken pemere-pemere man manusia, deba ibahanna jadi rasul, deba jadi nabi, lit deba jadi perberita si mehuli, lit deba jadi si permakani ndahiken dahin pelayaken majekken kula Kristus. Alu bage dungna ersada kinitekenta ras penandaita kerina nandangi Anak Dibata. Kita dewasa, janah dungna seh kita ku tingkat kedewasaan Kristus si serta. Erpalasken kata Dibata enda, ras kita rende arah kitab ende-endenta 209, bagin si pemena ras pembatken si endeken. Perpulungen ersadalah, ikutken Ersada ukur bajine, o Kristen jabang pe. Anak melala ringring pe, sada kula kepe. Kinilangasupen manusia i bas ndahiken teritugas gereja. Kita me ringring ni Kristus si idilo guna ersada, ersaksi ras ngelai. Uga pendalankenta sedekah enda? Mari sibengketi paksa teneng. Lit nge ndia idah Dibata i bas pusuhta guna ersada? Lit nge ndia ukurta guna naksiken Dibata? Lit nge pusuhta guna ngelai kalak si deban? Mari sibengketi paksa teneng. I bas kita tole ngejapken kiniikotenta i bas ndalanken pendilo Dibata enda. Mari kita rende arah Kitab Ende-endenta 377, bagin si pemena ras peduaken si endeken. Kuakuken me dosaku, Perpulungen kasa bancina radu ras kita tedih kerina. Pergegeh i bas ndalanken pedah Dibata. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken katana man banta, gelah ngasup kita guna ersada, ersaksi ras ngelai i bas kegeluhenta. Nina, "Sabap i bas persadandu ras Kristus, kam enggo ipebayak i bas kai pe, i bas pengeranandu bage pe i bas pemetehndu. La kam kurang kai pe kerna pemere-pemerena." Erkiteken kita enggo ipegegehi Dibata, mari sipuji Ia arah kitab ende-endenta nomor 96, siendeken bagin si peteluken saja. Alu mehamat perpulungen kundul kam. Kekelengen ni Dibata si jadi pengogen si pemena, ibuat i bas Amos 5 ayat 4 seh 7, bage pe kari ayat 14 seh 15. Amos 5 ayat 4 seh 7, bage pe kari ayat 14 seh 15. Ogeken kami man banta kerina. Nina Tuhan man kalak Israel, "Marilah dahi Aku, maka kam nggeluh. Ola kam lawes ku Berseba, lako nembah. Ola darami Aku i Betel, sebab Betel masap pagi. Ola kam lawes ku Gilgal, sabap anak kuta e keri pagi ibuang. Dahilah Tuhan maka kam nggeluh. Adi lang, desken api si gurlah me ia, maka meseng ibahanna bangsa Israel. Meseng me anak kuta Betel ipan api e, janah ise pe la ngasup nimpetisa. Cilaka me kam, o kam si nalihken kebujuren si pentar jadi nggeduk, dingen ndampesken kebenaren ku taneh." Ayat 14 seh 15. Daramilah si mehuli, ola si jahat, maka kam nggeluh. Adi bage Tuhan Dibata si Mada Kuasa, tuhu-tuhu rembak ras kam, bagi si katakenndu rusur. Cigalah atendu man kejahaten, ngena atendu si benar, janah arus iperdiatekenndu, gelah kebujuren menang i bas pengadilen. Mbera-mbera mekuah ate Tuhan man bangsa enda, si lit denga tading nggeluh genduari. Ketuahen kalak si megiken kata Dibata dingen si makikenca i bas kegeluhenna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya, haleluya, Mari ras kita ertoto, ertoto kita. Isehken kami bujur man bandu, Tuhan. Enda kami kerina anak-anakndu, pulung kami bas rumahndu si badia enda. Guna banci kami radu ras muji gelarndu si badia, nembah Kam alu tutus, segelah tuhu-tuhu pertemuan kami dengan Tuhan, bage pe ras teman kami sada kiniteken, mereken kegeluhen man pertendin kami, erbahanca kami kerina megegeh, guna banci ersaksi ras ngelai. E maka mekuah atendu ngenehen kami. Hadirlah Tuhan dalam setiap pribadi-pribadi kami, guna kami banci ngantusi katandu, sekentisik nari iorati kami radu ras. Urapi kami kerinana, hati ras pikiren kami, bage pe kami selaku serayanndu, Tuhan si ngurapisa, i bas kami ncecarken katandu. Enda me kami kerinana, Tuhan, reh kami, arah AnakNdu Yesus Kristus, Tuhan dingen Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Kekelengen ni Dibata si jadi khotbahta ibuat i bas Kolose 4 ayat 12 seh 18. Kolose 4 ayat 12 seh 18, ogeken kami man banta kerinana. Mejuah-juah nina Epapras. Ia i bas golongenndu nari, janah ia enggo jadi si erdahin i bas dahin Kristus Yesus. Rusur kam itotokenna man Dibata alu tutus ate. Ipindokenna man Dibata gelah tetap ukurndu, erpemeteh kam, la monce-once kinitekenndu, bage pe gelah patuh kam i bas si ngena ate Dibata. Kuidah tutus kal atena erdahin man gunandu, bage pe man guna kalak si ringan i Laodikia ras i Hierapolis. Lukas, dokter si kelengi kita, ras Demas nehken mejuah-juah man bandu. Kataken mejuah-juah i bas kami nari man senina-seninanta, si sada kiniteken, si ringan i Laodikia, bage pe man Nimpa ras perpulungen si erbahan kebaktin i rumahna. Kenca iogendu surat enda, usahakenlah maka i perpulungen Laodikia pe iogeken, janah raduken si e, ogeken pe surat si man perpulungen Laodikia si kiremkenna pagi man bandu. Janah kataken man Arkipus, "Usahakenlah ndungisa dahin si ibereken man bandu i bas dahiken dahin Tuhan." Alu tanku kusuratken kata pendungi enda. Mejuah-juah i bas aku nari Paulus. Ola lupa maka aku sangana i bas penjara. Lias ate Dibata rembak ras kam gelah. Kekelengen ni Dibata, gereja e me situhuna kula ni Kristus si teridah. Gereja e me kula ni Kristus si teridah i tengah-tengah doni enda. E maka arah kai si lakoken gereja, itulah sebenarnya yang dilakukan Kristus bagi dunia ini. E maka adina i bas tengah-tengah kegeluhenta selaku gereja, dah kam pasti sura-suranta, uga erbahanca maka Kristus yang tidak nampak itu nampak melalui gereja. Kristus yang tidak nampak oleh orang lain itu nampak melalui persekutuan juga setiap pelayanan yang dilakukan oleh gereja. Kuakap, e me min si jadi perayaken kerina kita. Jadi kekelengen ni Dibata alu bage, e maka harus lit piga-piga hal si lakoken kita supaya tubuh Kristus dalam gereja e nampak i bas doni enda. Kristus yang tidak nampak itu nampak melalui gereja. E maka gereja tidak bisa diam sebenarnya. Tapi gereja itu harus melakukan tri tugasnya. Gelah teridah Kristus si la teridah e arah kita gereja. E maka kekelengen ni Dibata si pemenana si lakoken kita adalah bersekutu. Persekutun si kuga kin nge si man lakonken kita selaku orang-orang yang sudah dipanggil oleh Kristus dari kehidupan kegelapan menuju terang. Persekutun si niarapken Yesus e adalah persekutun si nggeluh. Nggeluh persekutun e. Persekutuan yang nyaman. Persekutuan yang saling menguatkan. Persekutuan yang indah. Persekutuan yang berkembang karena hidup. Bukan persekutuan yang kaku. Dan bukan persekutuan yang hanya berkembang untuk dirinya saja, bukan. Tapi dari persekutun e teridah min i je kiniulin Dibata, teridah min i je karena saling menguatkan, persekutuan yang nyaman, indah. Persekutun e dahndu la sekalak ngenca bagi kita. Uga dage erbahanca maka persekutunta banci meriah siakap. Persekutuan yang memang terus akan menjadi kerinduan bagi kita. E maka adi sioge ogenta Amos ndai ngatakensa, "Datanglah," man kalak Israel nina, "Marilah, dahi aku, maka kam nggeluh. Ola darami aku i bas Berseba. Ola darami aku i Betel. Ola darami aku i Gilgal." Sebenarnya tempat ini adalah Betel, Gilgal, Berseba, ini adalah tempat yang kudus bagi bangsa Israel. Tempat mereka untuk bisa bersembah bagi Allah. Tapi Amos mengatakan, "Jangan di situ, carilah Allah." Karena apa? Karena persekutuan mereka hanya sekedar seremonial, nggak punya dampak apa-apa lagi. "Aku tidak ada di Gilgal, aku tidak ada di Betel. Carilah aku, maka kamu akan hidup." Artina ngatakensa bahwa persekutuan yang diharapkan oleh Tuhan itu adalah persekutuan pribadi kita dengan Tuhan. Kekelengen ni Dibata, rusur anding-andingken dah kam dirinta e seri ras batang kayu. Adi batang kayu e la cukup nakanna, la cukup lau man bana, dia akan kering dan tidak berbuah. Itu yang sering digambarkan begitu. Kalau tanaman itu kekurangan air, juga kekurangan makanan, maka dia akan kerdil. Kalau dia kerdil, dia akan mati. Tetapi kalau tumbuhan itu cukup air dan cukup makanan, dia akan tumbuh dengan baik dan akan berbuah. Jadi bage me maksudna i bas "Daramilah aku, mari, dahilah aku." Si maksudkenna adalah carilah aku sebagai sumber kehidupan bagi roh dan jiwamu. Kalau engkau jauh dari aku, kamu akan menjadi gersang. Kalau gersang pribadi kita, bagaimana persekutuan itu bisa indah? Tidak mungkin. Minter nge nembeh ateku kam. Minter nge lanai kam kuperukanken, minter nge aku lanai ikut pulung, karena tidak ada lagi roh yang menguatkan kita. Sitik saja la berhasil pendahinku, lanai aku reh pulung. Sitik saja la pas kuakap i bas hubungan antara anak kami ras orang tua, lanai kita reh gereja. Sitik saja kita ndai berjengil, ya, selisih paham antara suami istri, kita nggak lagi datang bersekutu. Begitu. Sitik saja teman kita memutuskan kita, lanai kita rondongina, enggo lanai kita ndai ras Dibata. E maka nina, "Jangan cari aku di Betel, jangan aku cari di Gilgal, jangan aku cari di Berseba, karena itu semua akan hancur kalau sekedar seremonial. Tapi carilah diriku yang bisa memberikan kekuatan bagi dirimu." Jadi, e si pemena kekelengen ni Dibata, persekutuan itu bisa indah kalau setiap pribadi yang ada dalam persekutuan itu semua dialiri oleh kuasa Roh Allah. Semua dialiri oleh firman Allah yang hidup. E maka meriah siakap bas jiwa-jiwa yang sudah dihidupkan oleh Roh Allah. Roh enda me lemah. Roh kita ini lemah. Kita membutuhkan Roh Allah yang menguatkan kita. Bagi tanaman ndai, bias launa, bias makanenna, e maka megegeh. Jadi, e si pemena lebe yang kita kerjakan, supaya persekutuan kita itu menjadi suatu persekutuan yang indah, nyaman. Lang adi terjeng meriah saja, itu tidak akan tahan lama. Karena pergumulan kehidupan ini enggak berhenti. Enggak akan pernah berhenti. Tapi ketika jiwa kita dialiri oleh kehidupan dari Allah, kita akan selalu merasakan kehidupan itu di dalam diri kita masing-masing. E si pemena, si peduaken gelah persekutuan itu indah dan nyaman, e me, adi sidah ndai si nilakoken oleh Paulus, e me ketika ia banci saling menghargai. Lihatlah kebaikan yang dilakukan oleh teman sekerja kita. Adina sidah ndai dakam perkataan Rasul Paulus, mejuah-juah nina Epapras, ia bas golongenndu nari, ia enggo jadi si erdahin i bas dahin Kristus. Rusur kam itotokenna man Dibata alu tutus ate. Rusur kam itotokenna man Dibata alu tutus ate. Lukas dokter si kelengi kita, Demas nehken mejuah-juah man bandu. Jadi kekelengen ni Dibata, persekutuan itu indah kalau kita bisa saling menghargai. Lihatlah kebaikan yang sudah dilakukan oleh teman kita. E maka dia selaku ketua kita, misalnya begi, sidah, "Ih, luar biasa sekali sekretarisku ini. Luar biasa sekali teman sekerjaku ini. Luar biasa sekali tim diakoniaku ini. Luar biasa sekali tim musikku ini." Kita melihat itu dan menghargai. Siidah min kai si lakokenna, siidah min kuga perjuangenna, siidah min kuga latihna akapna. Itu yang membuat kita bisa menghargai sekecil apapun yang dikerjakan oleh orang lain buat gereja. Tapi biasanya kan kai pe ilakoken kalak siakap kita rusur si beluhna. Gitu. "Ah, aku yang buat itu baru bisa." Itu kan gara-gara aku baru bisa. Tapi hari ini firman Tuhan mengatakan kalau ingin persekutuan itu kokoh, persekutuan itu indah, lihatlah kebaikan yang dilakukan orang lain sedikit sekalipun dan hargai itu. Ming erbahanca maka nyaman siakap. E bage Permata. Enggo kakakndu kari hari Jumat pelatihen, hari Sabtu pelatihen. Tapi nggak ada yang bisa mengatakan luar biasa perjuanganmu. Sehingga kau bisa menjadi seorang pemusik dan song leader. La lit si ngidahsa si e. Ini kan sakit toh. Luar biasa perjuangan pengurus kategorial dalam setiap hal yang Anda pikirkan. Tapi lang lalap nina, "Kurang isi bage, kam ka kurang e, kam ka kurang e." Wow. Rasul Paulus melihat dan menghargai itu. Dia bukan seorang penginjil yang tidak top. Tapi dia sangat melihat apa yang dilakukan oleh timnya. Kekelengen ni Dibata, bukankah itu yang akan mensupport teman kita untuk terus ambil bagian dalam persekutuan itu? Itu yang kedua. Si peteluken, adi siidah si nilakuken i bas teksta enda, e me lit i je bas saling memuji, ya, enca menghargai, memuji. Ya, jadi kekelengen ni Dibata, memuji enda pe penting, sebab dah kam lit bagi kuan-kuan. Ya, pujikenlah temanta, nina saja, ola ka angkat-angkat ia dung e ndabuhken, e labo bage maksudna. Ya bage, angkat-angkat ia dung e ndabuhken, la bage. Tapi pujilah ia berdasarkan apa yang sudah dia kerjakan. Ola ka kari, "Ih, mejile kal kam," ningen, padahal bas pusuh ate, "Ih, mejin kal kam," tita. Tapi apa yang dia sudah bisa lakukan? Angkatna kursi e ku bas, terima kasih, luar biasa pengabdian Anda bagi gereja. Sebab angkatna kursi, kursi ndai masih tatap, maksudku, yang dia kerjakan itulah yang diperhatikan, dan itulah yang kita puji. Jangan buat-buat gitu ya, adi anak-anak pe, anak-anak saja. Adi ban-banndu puji-pujin e man bana labo hal yang dia kerjakan, itu membuat dia nggak akan dalam karakter yang baik. Tapi i bas si cucina piring e, je me sipuji, "Terima kasih, nakku, engkau mencuci piring hari ini bersih sekali." Silakokenna e me siperhatiken. Janah e me sipuji, sehingga dia akan ambil bagian dalam pekerjaan itu. Dia akan ambil bagian dalam kegiatan itu. Kekelengen ni Dibata. Alu bage dahndu seh kal kepeken pentingna sada persekutun. E maka labo terjeng reh PJJ, reh PA, reh kebaktian Minggu. Tapi dari PJJ, kebaktian Minggu, dari PA, kita menjalin persekutuan kita dengan Tuhan. Sijalin persekutun pribadinta ras Dibata. Sijalin persekutunta ras teman-temanta. E maka erbahanca nyaman, meriah siakap. Si pemena, si peduaken, i bas kita ngelakuken ersaksi. Kekelengen ni Dibata, kenca kita ngelakuken persekutun ras Dibata, itu akan menjadi suatu kekuatan bagi kita untuk bisa ambil bagian di dalam bersaksi. Adi ndai Epapras, dia ambil bagian bersaksi alu tutus ertoto. Epapras ini adalah orang Kolose yang ditobatkan oleh Rasul Paulus, dan dia memberikan dirinya untuk melayani di Kolose. Jadi dia ini adalah pemimpin jemaat Kolose. Arah e ka berekenna dirina. Kalau Paulus, dia memberikan dirinya untuk memberitakan firman ke seluruh, begitu. Dia memberikan dirinya. Tapi Epapras memberikan dirinya untuk menjadi pemimpin di dalam perpulungen Kolose. Adi Lukas ras Dimas, dia memberikan dirinya dari talentanya sebagai sekalak dokter. Jadi arah ia jadi dokter e, ia ersaksi. Kalau Nimpa itu ersaksi berdasarkan hartanya. Dia memberikan rumahnya sebagai tempat untuk memuji Tuhan. Kekelengen ni Dibata, lit dage akapndu si erbahanca lanai kita banci ersaksi? Tidak. Gak ada rupanya alasan supaya tidak bersaksi. Karena luas sekali rupanya yang bisa kita kerjakan, begitu. Ada orang yang berangkat ke kota A, berangkat ke kota B untuk bersaksi. Ada orang yang memberikan dirinya menjadi pemimpin di jemaat itu untuk bisa bersaksi. Ada orang yang memakaikan talentanya di tempat pekerjaannya untuk bisa bersaksi. Ada orang memakaikan hartanya untuk bisa bersaksi. Adi kita, bas si apai sibuat? Bas apai dage sibuat ya, Permata? Bagian apa yang bisa kita ambil untuk bisa bersaksi? Yakin kan? Gitu. Ada hal yang bisa kita kerjakan untuk bersaksi. Bas sebagian kai, Moria, Mamre, kita bisa bersaksi. Orang tua kami Saitun. Pasti ada bagian yang Allah berikan bagi kita. Gitu. Jangan tutup. Ya. Jangan tutup dalam diri kita tentang kasih Kristus itu. Tapi beritakanlah, begitu. Kalau ada orang yang bisa berberita seperti saya di mimbar, beritakanlah itu. Tapi adi la banci, bas ingan erdahinta alu talentata e lah gia banci silakoken. Kekelengen ni Dibata, lit piga-piga pengalaman kami. Mungkin silakoken e bagi orang tidak wah begitu. Tapi saya percaya di mata Tuhan itu tetap wah. Sekalak pertua, kami terkesan kal. Kuta e kuta si mesera ku je ermotor pe, adi kami Medan erkereta nina. Nangkeng-nangkeng bage mesera. E maka ia ise la pang kalak ku je erkhotbah, pasti ia njemputsa. Aku njemputsa. Dung e, adi langa ka kita nai sarapen, enggo sikapken ndeharana sarapen. Adi lanai kita sempat sarapen mulih gereja, pasti dilona man rumahna, pasti. Enggo nde erdakan Nora, Pendeta. Latih ndauh teh kami kuta kami enda ndauh. Manlah kam lebe. Ise pe ku kuta nai pasti bage banna. Lit ka sekalak orang tua, ya. Dia memang punya harta, tapi la banci ikut muat bagin i bas penginjilen. E maka tanah Karo asa nge terkenal motorna selamat jalan, isibaba ku kuta-kuta untuk penginjilen. Setiap Sabtu dia sudah menyiapkan mobil itu untuk dipakai. Melala denga, lit ka si deban si sekalak Saitun, si lanai banci erkai pe. Lanai ia ngasup erkai pe, tapi ia adalah orang yang sangat tutus ertoto adina man pengkhotbah. E ngenca dahinna. E maka setiap pengkhotbah tutus kal atena notokensa, sebab ia lanai banci erkai pe, tapi masih bisa berdoa. Jadi kekelengen ni Dibata berarti kan masih bisa saya kerjakan untuk bersaksi gitu. Masih bisa. Rupanya nggak mesti saya harus ke kota A, ke kota B. Tapi rupanya ketika saya mendoakan si A jadi penginjil, si B jadi penginjil, saya bukankah sudah mendukung penginjilan itu? Ketika saya mengambil bagian karena saya tidak bisa pergi ke kota A, ke kota B, memberikan dana untuk PI, bukankah saya sudah ambil bagian ke situ? Jadi, kekelengen ni Dibata kembali, ya. Bagaimana kita bisa ambil bagian segelah min tandai kalak Kristus e? Sebab tidak ada yang mampu menyelamatkan dunia ini kalau tidak Kristus. Mate kalak, la tandisa Kristus da kam sungkunna, engkai maka la katakenndu man si A. La lit waktuku, Tuhan, engkai maka la kirimndu si B ku si ja? Ila kembarinda kuta. Kam punya talenta, kam bisa melakukannya. Kam punya kemampuan, kam bisa mengerjakannya. Kam punya kekuatan, waktu, kam bisa ngerjakensa. Oh, bage. Jadi kekelengen ni Dibata, rupanya setiap orang kita enda, kita banci ersaksi melalui talenta kita, melalui kiniliten kita, melalui waktu kita. Jadi kekelengen ni Dibata, mari ambil bagian. Sada gia jelma ertobat gara-gara kita dah kam, inget 1000 malaikat bersorak-sorai. Sadalah gia. Apalagi kam ndu lebih dari satu. Sadalah gia beribu-ribu malaikat bersorak-sorai. Janah kekelengen ni Dibata. Si peteluken, diakonia. Diakonia itu adalah memberikan diri sebagai persembahan yang hidup kepada Tuhan. Jadi, labo kepeken diakonia terjeng aku reh kalak sakit, aku reh kunjungan kalak si erceda ate. Tapi sebenarnya diakonia itu adalah memberikan diri sebagai persembahan yang hidup kepada Allah. Berarti alu bage kembali ka ngatakensa bahwa setiap orang bisa ikut melayani. Karena dirinta nge si baba. Reh pe kam kunjungan sakit ma dirindu nge babandu. E gia la metunggung, la lit luah, ma bage lang sebenarnya diri kita loh kita bawa untuk menguatkan dia. Lit si mate-mate ma dirita nge si baba untuk bisa mengerti akan dia. Ini menarik yang dilakukan oleh Paulus. Ola lupa maka aku sangana i bas penjara. Seorang pemimpin yang top, tapi dia mengatakan, "Ola kam lupa ya, aku sangana bas penjara." Ini mau mengatakan, ini dong penderitaan yang aku alami. Pang dage kam ngerana man temanta e, ola kam lupa ya. Aku sangana gagal kal usahaku. Ola kam lupa ya, sangana kal aku berjuang i bas penakit kanker e. Ola kam lupa ya, sangana kal aku berjuang i bas pendidikenku. Pang dage kita ngerana bage. Kuakap jarang kita pang. Sebab kai? Kukataken pe kari jadi gosip nge bas gereja kuah ateta. Lenga kari kukataken, "Tolong ya, sangana kal aku erjuang ertoto, nandangi Nande Ginting, ateku jadi teman geluhku," pang dage kam. Lang. Sebab kai? Enggo kari jadi gosip. Bage. Asa erdalan kita, nin kalak dasar ku teruh. So. Bage lalap. Reh ka kita jenari reh ka si dah. Kekelengen ni Dibata ini kan perlu diubah. Walaupun kita orang Karo, tapi orang Karo yang sudah dibaharui dalam Kristus. Kita memberi diri ini bagi teman kita, diakonia. Age. E maka kekelengen ni Dibata alu bage mari si bere dirinta sebenarnya butuh mereka uang, butuh. Bas diakonia butuh ia pangan-pangan si babate butuh. Tapi si pentingnya dia butuh adalah orang yang mengerti akan dia dalam kesusahannya. Orang yang mengerti akan penderitaan yang dia alami. E maka man mahasiswa, aku salut sebenarnya ngenen mahasiswa ntah jenda. Adi sakit temanna, ia lebe si nampatisa. Itu luar biasa. Belum kita majelis, belum, karena kita belum tahu. Tapi mereka itu luar biasa persekutuannya. Saling menguatkan ya, itu luar biasa. Memberi diri untuk teman seperjuangan di Yogyakarta. Ya, butuh dareh ningen, banci minter lit. Itu luar biasa saya pikir. Memberi diri untuk kehidupan, kelanjutan kehidupan orang lain. Tapi mela denga si banci silakoken. Ya, anak Permata masih bisa menjadi relawan sosial. Ketika ada bencana, ketika ada orang yang misalnya tidak bisa melanjutkan pelajaran SD, SMP, banci kan menjadi seorang pengajar bagi mereka. Rela memberikan diri, rela memberikan pemeteh untuk bisa menolong mereka, dan biarlah Tuhan yang termulia. Jadi kekelengen ni Dibata, arah Minggu Tritugas Gereja enda kembali kepeken ngingetken kita betapa pentingnya persekutuan kita. Persekutuan yang hidup di dalam Tuhan, segelah alu bage kita saling menguatkan, saling ngergai, erbahanca banci kita ersaksi melalui talenta kita. Ersaksi i bas tengah-tengah kegeluhenta, janah banci sibuat baginta guna banci melayani. Alu e tek kal kita bahwa meriah siakap i bas persekutunta e. Tuhan hadir i je masu-masu kita. Dingen tugas kita menyatakan tubuh Kristus di dunia ini banci silakuken arah Tritugas Gereja ndai. Amin. Ras kita ertoto, ertoto kita. Isehken kami bujur man bandu, Tuhan. Ketika Engkau memanggil kami menjadi satu persekutuan tengah-tengah GBKP Yogyakarta enda, dalam berbagai latar belakang kami, karakter kami, dan pekerjaan kami, tapi kami bersyukur ketika setiap pribadi kami, roh, jiwa, dan tubuh kami dialiri oleh kuasa Kristus Yesus, yang membuat kami menjadi kokoh kuat di dalam Engkau, sehingga kami bisa saling menguatkan satu dengan yang lain, saling menghargai, dan bisa juga memuji akan kebaikan yang dilakukan teman-teman kami, sehingga kami merasakan kenyamanan di dalam persekutuan kami, ya Bapa. Mampukan kami juga untuk ambil bagian dalam bersaksi, baik di dalam pekerjaan kami, talenta kami, waktu kami, sehingga dari kehidupan kami, nama-Mu semakin dimuliakan dan kami juga memberi diri kami ambil bagian dalam pelayanan diakonia, dalam hal-hal kecil sekalipun, ya Bapa. Karena kami percaya ketika kami memberikan diri kami dengan sungguh-sungguh untuk bisa menolong saudara-saudari kami, di mata-Mu itu sungguh sangat berharga. Terima kasih, Tuhan, mampukan kami untuk mengerjakannya bersama-sama. Dalam nama Yesus kami berdoa. Amin. Alu mehamat perpulungen radu ras kita tedis. Marilah siakuken kinitekenta, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen kundul kam. Seh me paksana kita ngendesken persembahen pengataken bujurta man Dibata. Turang ras senina i bas Yesus Kristus, mari sisehken persembahenta i bas wari Minggu enda, sipersembahken dage si mehulina. Gelah arah persembahen enda kita ikut muat bagin i bas dahin ersada, ersaksi ras ngelai. Kata Dibata si jadi palas i bas kita ngendesken persembahenta, ibuat i bas Roma 12 ayat 1b nina, "Endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh, rikutken si ngena ateNa. Sebab bage me arusna kam ersembah man Dibata, sue ras biakndu selaku mahluk si rukur." Iherta ngendesken persembahenta, mari ras kita rende bas Kitab Ende-endenta 385 si benaken ayat si pemena. Babalah persembahen si merimna ku adep-adepen Dibatanta. Babalah korban pujin si mehaga ku lebe altarNa si badia. La tetap rena pasu-pasuNa man kerina manusia. La tetap rena pasu-pasuNa, terpuji gelar Tuhan. Babalah persembahen si jilena ku rumah Dibata si perkuah. Babalah korban pujin si merimna ku adep-adepen si erkuasa. La tetap rena keleng ateNa ras lias ateNa banta. La tetap rena pasu-pasuNa segedang-gedang geluhta. adepen Dibatanta. Babalah korban pujin si mehaga ku lebe altarna si badia. Gelah tetap berena pasu-pasuna man kerina manusia. Gelah tetap berena pasu-pasuna, terpuji gelar Tuhan. Seh kita bas doa syafaat, ibereken kesempaten man banta lako ertoto pribadi lepas pribadi, segelah kita banci muat bagin i bas tri tugas gereja, bas persekutun, bas ersaksi ras ngelai. Sibenaken pertotonta. Sipersada pertotonta. Ya Tuhan, i jenda kami arah pertoton pribadi-pribadi kami. Ate kami maka banci kerina kami muat bagin i bas persekutun, i bas ersaksi, i bas ngelai. Berbeda gia talenta kami, Bapa. Berbeda ka gia kerina kan kesibuken ras pendahin kami. Lit kami si nggo erdahin. Lit ka anak-anak kami si masih dalam perkuliahan. E makana Tuhan, kerina kami, pribadi lepas pribadi, pakeken dage kami, Tuhan. Guna kami banci ngelakukensa, segelah tuhu-tuhu arah persekutun kami, arah kesaksin kami, arah kami ikut muat bagin bas ngelai. Itandai doni enda ise Kam selaku Juru Selamat doni enda. Metedeh kal kami, Tuhan, la terjeng kami ngenca banci nandai Kam, ngenanami kiniulinndu, tapi kerina kalak banci min ngenanamisa. E maka kerina kami, ate kami muat bagin. E maka pasu-pasu kami, berekennulah gegeh, kengasupen, kesempurnan, kesehaten, bage pe rejeki, segelah tuhu-tuhu ngasup dingen banci lakoken kami kerinana. Bage pe Bapa, ertoto ka kami man bandu, terlebih man kerina kekelengen kami perpulungenndu enda. Tangkas ka kap matandu natap kempak ia. I bas kerina kecibalna bas paksa genduari enda, i bas kerina kesusahen si nialamina, bas kerina pergumulenna, tek kami, Tuhan. Kerina ia enggo nurikensa man bandu, i bas kerina pertoton-pertoton pribadi-pribadina. Pertoton-pertotonna i bas jabu-jabuna, i bas paksa enda, bas rumahndu si badia enda. Kami kembali membawa doa-doa mereka ke hadapan-Mu. Kami memohon pertolongan-Mu, Tuhan. Mari sampati kerina kekelengen kami perpulungenNdu enda. I bas kerina kesusahen si nialamina bas paksa enda. Mekuah ateNdu nandangi ia. Tek kami i bas Kam lit kuasa, lako banci nampati ia. E maka pasu-pasu ia kerina, segelah tuhu-tuhu Tuhan, i bas kerina kesusahenna si turikenna man bandu, ntah kin e kerna kesehatenna, ntah kin e kerna pendahinna, ntah kin e kerna usahana, ntah kin e hubungan antara keluargana, ntah kin e keluargana yang sedang berduka cita, ntah kin e kerna tugas akhirna, skripsina, tesisna, ntah kin e kerna teman geluhna. Bapa, mari sampati kerinana anak-anakNdu enda. Kam kap ulu gegehna, ku Kam kap ia ngadu, Tuhan. E maka mekuah ateNdu nandangi ia pribadi lepas pribadi, Bapa. Segelah tuhu-tuhu doa-doa yang mereka panjatkan ke hadirat-Mu, Engkau mendengarkannya, dan mereka juga mendapatkan akan setiap penyertaan dan pertolongan si rehna i bas Kam nari. Tek kami, Bapa, la lit kami si kemalun, adi kami alu tutus terus erkemalangen man bandu i bas tengah-tengah geluh kami. Bage ka pe Bapa, iangkatken kami akan doa-doa syafaat kami man bandu. I ja Tuhan, i bas tanggal 2 Juli enda, ilakoken kami me kerja rani kami. Bapa, tangkas kap matandu, natap kempak kerina kami. Tapi ate kami banci muat bagin i bas pesta kerja rani kami e. E makana Tuhan, asa gegeh kami, asa kengasupen kami, ibuat kami me bagin kami. Biarlah Tuhan, dari ulih kerja rani kami e, banci pergunaken gerejandu, guna banci pebelangken beritandu si meriah ku bas belang-belang doni enda. E makana pasu-pasundu kerina kami perpulungenndu. Segelah tuhu-tuhu banci kami saling mengingatkan untuk persembahan kerja rani kami ras teman-teman kami kerinana pe. Bage ka pe Bapa, ertoto kami man bandu. I bas tanggal 30 Juni enda, ilakoken me pemasu-masun nandangi anakndu Julia ras Lamhot. Bapa, Kam si masu-masu duana anakndu enda. Kam si mpegegehi ia, Tuhan yang mengeratkan akan tali kasih yang sudah Tuhan tumbuhkan di dalam hati mereka. Janah Bapa, arapken kami segelah acara pemasu-masunna pe banci ka erdalin alu mehuli. Bage pe nandangi kekelengen kami, Diaken Riki, i bas tanggal 1 Juni i Semarang pe. Arapken kami Tuhan ka si masu-masusa, kena persiapen-persiapenna pe, segelah tuhu-tuhu acara pemasu-masun kekelengen kami enda pe, duana banci erdalin alu mehuli. Ya Bapa, ertoto ka kami man bandu Tuhan, nandangi acara kekelengen kami Naomi, si nilakoken tanggal 2 Juli pe. Mekuah atendu, arapken kami, maka arah acara Naomi enda pe kerina kekelengen kami Naomi, banci megegeh ia dalam setiap keadaan kehidupannya, karena ada persekutuan mereka dengan Engkau, ada persekutuan dengan kami, baik pe kami kerina anak-anakna, kerina pe teman-temanna, segelah tuhu-tuhu Tuhan situasi yang mereka alami, amin pe sisada nari, la erbahanca ia labuh, tetapi Tuhan, kekuatan banci idatkenna arah persekutunna, bage pe arah perjumpaan Naomi si lakoken kami tanggal 2 Juli enda. Bage ka pe Bapa, ertoto kami man bandu. Tanggal 9 Juli enda ilakoken sosialisasi kerna pemilihen pertua diaken i bas periode si reh enda. Arapken kami makana kerina kekelengen kami perpulungenndu pe, banci ka radu ras kami pulung i bas sosialisasi pemilihen pertua diaken si nilakoken kami kenca ibadah minggu kami. E makana Tuhan si masu-masusa, Tuhan ka si masu-masu, kami serayandu i bas kami ngelakoken sosialisasi kerna pemilihen pertua ras diaken enda. Ya Tuhan, kami juga menyerahkan orang-orang yang kami kasihi yang sudah kami kami kunjungi, kekelengen kami Jui, bage pe kekelengen kami Oca, Tuhan yang terus memulihkan kesehatan mereka, dan Tuhan yang terus memberkati setiap obat yang mereka pakai. Bage ka pe rencana ngapuli kekelengen kami, serayandu Pertua Bayak Nia, bage pe kekelengen kami serayandu Pertua Bapa Johanes, si lakoken kami wari Senin ras wari Selasa. Kerina kami anak-anakndu ras serayandu, sampati kami ngelakokensa. Segelah kekelengen kami enda sekeluarga megegeh ia, arah kata pengapul si bereken kami, perpulungenndu nandangi ia. E ngenca si jadi pengarapen kami hadir, Tuhan, untuk bisa memberkati setiap kami anak-anakndu. Bage ka pe si berulang tahun dalam satu minggu ini, kami juga menyerahkan hidup mereka dalam tangan Tuhan. Kalau mereka sudah berkeluarga, berkatilah keluarganya. Adi anak kami enda permata denga, pasu-pasundu ia. Segelah tuhu-tuhu bas bertambah umurna, tambah kalah terus kiniulin Tuhan nandangi ia. Bujur Tuhan Yesus, kerina kami si muat bagin i bas ibadah enda, pendesken kami terus geluh kami ku bas tanNdu si badia. Moria si jadi song leader, anak-anak kami Permata si jadi pemusik, kameramen, bage pe si jadi multimedia, ras kami kerina serayanNdu Tuhan, berkatilah kami kerinana. Pasu-pasuNdu kami bas kerina keadaan geluh kami, segelah tuhu-tuhu dalam setiap pelayanan kami nama Tuhan dimuliakan, dan kami juga terberkati oleh kasih karunia Tuhan. Bujur Bapa, persembahan si pepulung kami pe, endesken kami man baNdu, dem alu pengataken bujur, dem alu hormat kepada Tuhan. Yang kami rindukan, dari persembahan ini juga nama Tuhan semakin dimuliakan. Enda me si jadi pertoton kami Bapa, reh kami arah AnakNdu Yesus Kristus, Tuhan dingen Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Alu mehamat perpulungen radu ras kita tedis. Seh kita bas perpadanen man Dibata. Kita idilo jadi ringring i bas kulana, nggejapken kiniulin nggeluh i bas persadan ras Dibata, bage pe ras temanta si deban. Nggit nge kam ertutus ate, mbangun kiniersadan i bas perpulungen ni Tuhan. Selaku ringring Kristus, ateku tetap nggeluh i bas persadan kulana i doni enda. Jesus enggo mereken diriNa ngelai manusia. Nggit nge kam mereken dirindu bagi Kristus, nggeluh i bas biak nggeluh si nggit mereken diri guna ngelai. Erpadan aku, Tuhan, makeken diringku ngelai Kam arah ngelai temanku manusia. Bagi Jesus reh ku doni enda, naksiken kiniulin Dibata, nggit nge kam ertutus ate naksiken kiniulin Tuhan ku sekelewetta. Erpadan aku, Tuhan, naksiken Kam arah perukuren, pengerana ras perbahanenku. I bas mpeteguhi perpadanenta, mari rende kita i bas Kitab Ende-endenta 430 ayat 1 ras peteluken. Radu ras kita ertoto bagi si niajarken Tuhan Yesus ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nalemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i bas si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Senina ras turang, bengketilah kegeluhenndu si tep-tep wari, gelah tetap kam ngasup majekken kula ni Kristus i bas ersada, ersaksi ras ngelai. E maka alokenlah pemasu-masun i dur Dibata nari. Perkuah ate Tuhan Yesus Kristus, kekelengen Dibata ras kerembaken Kesah Si Badia, ras kam kerina gelah. Amin. Paksa teneng enggo dung, bujur. Enggo banci kita saling memberi salam. I bas momo lit kam si berulang tahun dari tanggal 19 Juni sampai 25 Juni. Apai kita si berulang tahun dari tanggal 19 Juni sampai 25 Juni, iundang kami kam tedis i bas ingan kundulndu. Lit kita si berulang tahun. Kelihatannya tidak ada. Mungkin lit kam tamu kami, si enda denga kam erkebaktin i GBKP, ntah pe enggo ndekah la kam erkebaktin. Lit kam tamu kami, si enda denga kam ikut erkebaktin, iundang kami kam reh ku depan. Mari kam temue kami, si enda denga kam reh ku GBKP, ntah pe lit kam si enggo ndekah. Ya. Mari kam ku depan. Lit denga? Mari, kata pepatah, tidak kenal maka tidak sayang. Jadi kita saling mengenal biar kita saling menyayangi. Iperkenalkenndu gelarndu, mergandu, bebere, janari kam, janah kai tujunndu ku Yogyakarta. Shalom, mejuah-juah man banta kerina. Gelarku Edi Suranta Tarigan, Bapa Nia, asalta Kutambaru, Kecamatan Munte nari. Jadi, kami reh ku Jogja enda erkiteken anak kami sintua engkapken kuliah i Jogja. erkiteken diterima melalui prestasi UGM. Oh, puji Tuhan. Ya. Jadi, erkite-kiteken pas liburen, jadi sekalian kami gawah-gawah ku Jogja. Si nomor 2, enda si nomor 3. Kami domisili i Bontang, Kalimantan Timur. Jadi, GPKP sitik man banta kerina, GPKP i Bontang engkapken mulai denga pos PI PJJ 2023. Jadi mohon dukungan doandu kerina, kebetulan ipercayaken ka aku jadi pengurus i Bontang. Jadi, mohon doandu kerina kam si GPKP Jogja, gelah kami pe reh proses i majulah ku perminggun. E maka nitip man kam kerina jenda anak kami, Natania Agatha beru Tarigan gelarna. Jadi mungkin Jurusan, dapat jurusan apa, anakku? Ayo, kenalkan. Oh, jurusan ekonomi manajemen. Iya. Puji Tuhan. Jadi, ya, kebetulan la tehna kal 90% la tehna bahasa Karo. Jadi, ya, mohon maklum kami perban kota kecil i Bontang. Jadi, sehari-hari ka pe kami, ya, kurang kal bahasa Karona. Jadi, ya, perban orang rumah pe Singgah Manik nari, beru Milala. Si em pertandaan kami man bandu kerina si barem, bujur. Ya. Bujur. Inilah buat anak kami, mahasiswa baru, selamat datang di Jogja. Kami harapkan kam bisa ambil bagian. Banyak kok dari Balikpapan di sini. Nah, jadi mungkin di Bontang juga ada David Ginting. Ada orang tuanya juga seorang diaken di sini. Ya, bujur, Tuhan memberkati. Adi mulih kam pagi, salam man kalak Karo i Bontang. Enda tanda gelah kita pernah jumpa. Ini tanda kenang-kenangan dari GBKP Runggun Yogyakarta. Tanda kasih. Ya, ya. Ya. Ya, bujur, enda temuenta Bontang nari, enggo banci kam kundul, bujur i bas kesediaanndu. Alu bage enggo dung kerina ibadahta dari awal sampai akhir, Tuhan memberkati. Kegeluhenku, reh aku ngadap man bandu. Gelah min aku i bas dalan ni geluhku, la ula celus dahengku. Ken sorangku erlebuh, o Tuhan, ngendesken pingko-pingkoku. Alemi min salah dosaku, o Tuhan, taat bas kiniulin. Kam, Yesus Tuhanku, palas kegeluhenku, reh aku ngadap I bas dalan ni geluhku, la ula celus naheku. Dengkehken soraku, erlebuh, o Tuhan, ngendesken bingko-bingkoku. Alemi min salah dosaku, o Tuhan, la hatang bas kiniulin. Soraku erlebuh, o Tuhan, ngendesken bingko-bingkoku. Alemi min salah dosaku, o Tuhan, la hatang bas kiniulin. La hatang bas kiniulin. Haleluya, selamat hari Minggu man banta kerina, Tuhan Yesus memberkati.